Nithom Rongphar akai aphan kai respond yo police atum. Oh, kardom. Non amat jasemet akehai Litsong Rongphar aphan non het jong raikom saikhi atum ingnang ingketlo. Lasi kopi aphuthak si alangliphan kangnang ma klardak pen chinine je non amat ke. Tame voiphit tame alangli longle phelang, Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu dode sang sepen kachesong. Alangli labangso aphuthak keche kebe atum aphan lam voi voi dundet, voi dundet titi aphuthak. Alangliphan nelitum karjulong ateng pulotangte Howraghat thana alongsi alangliphan case epi pusi arjulong, non amat alangliphan hadak van-ikbomlo. Lasi Tuliram Ronghang ke nangli chetherak nangji. Keche kebe aso aphan nangli hai un-e ong amat methang Karbi akhei aphan nangli chepasungret. Nangli therak tha, CEM Tuliram Ronghang ke nangli masapso ke nangli therak tha. Nangli khei hian si unchot. Longle phelang jok nangji pu. Komatne jongsi nangli, komatne jongsi lapuson abang pu kachesong abang dolo pute nangli kether kehap kapanep, police kapangnang lapuson nangli. Lapuson si nangli klemklem, lasi nangli khei hian si unchot abang nangli ington si keme. Pini arni, pini arni bang akhei nangpangnek longpo kopi ajoine. Nangli therak tha, CEM Tuliram Ronghang, lasi Litsong Rongphar ke han prapjin pen lo serak nangji. Prapjin pen alangliphan lo serak nangji lapen lovek nangji.